Pemirsa, Ditjen Imigrasi Kemenkumham mangda nincapang panureksan indik isin tinggal warga negara asing WNA ring Indonesia. Tetujonnyane wantah mangda nenten mamargi malih indik kasus pamurugan izin tinggal. RI Bambang Soesatyo ngaptiang majeng pemerintah ring galah puniki pamekas Ditjen Imigrasi Kemenkumham mangda nincapang uratian sinamian tim pengawasan orang asing mangda nenten kapanggih malih pamargi kasus kadi sadurungnyane miwah katreptian ring bidang imigrasi sida kalaksanayang becik ring lapangan. Manggihin saking Kantor Berita Antara, Bamsoet taler mapangapti majeng pemerintah mangda sumeken sajeroning nincapang panureksan orang asing ring Pos Lintas Batas Negara, PLBN, malarapan nureksain becik indik kawentenan dokumen-dokumen sah. Tetujonnyane wantah nambakin pamargin kaon indik kasus penyalahgunaan izin tinggal utawi pamuruk sane lianan. Ditjen Imigrasi taler mangda nincapang prakanti sareng pemerintah daerah sane mapaiketan, TNI miwah Polri, antuk nees pamuruk imigrasi. Pemerintah taler mangda ngicenin sanksi teges majeng WNA sane mamuruk izin tinggal. Bali Post nguningayang.